Now seo ceist agus, you know, b'fhéidir go gceapfá go bhfuil sé deacair, ach just caithfimid breathnú arís air. Now, so d'úsáid mé sin, just focal amháin anseo. Seo an X-ais. Cad é an foirmle fuaireamar don X-ais, an foirmle eile? Y cothrom le 0. Now féach ar seo. Abraimis gurb é sin an pointe 1, 2, 3, 4. Má tharraingíonn tú líne anseo, cothrománach, ceann eile anseo, b'fhéidir ag 3. Dá gach pointe ar an líne seo, 1, 2, 3, sin 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, tá an 1 beagáinín leadránach. Tá luach ansin, y, i gcónaí cothrom le 1. Tá an luach anseo i gcónaí cothrom le 3. Agus tá luach eile thíos anseo. Now an cheist atá acu sa chineál ceiste seo ná cad iad na luachanna de K nuair a thrasnaíonn na feidhmeanna y cothrom le fx cothrom le K agus iad sin a chéile faoi dhó. Now ba chóir b'fhéidir spás a chur isteach ansin, ní 8A atá i gceist ach 8 agus ansin a chéile faoi dhó. Ok? Cad iad na luachanna atá nuair a thrasnaíonn na feidhmeanna sin a chéile? Ok? Now, smaoinigh ar seo. Má úsáidim an rialtóir anseo, nach dtrasnaíonn an rialtóir an feidhm príomha dhá uair anseo agus anseo? Céard faoi seo? Ní thrasnaíonn sé áit ar bith. Ok? Ach má ardaím an rialtóir, gearrann sé é faoi dhó. Má ghearraím ansin -4, is léir go bhfuil dhá phointe trasnaithe. Ok? An bhféadfaimis é sin a fháil? Bhuel, d'fhéadfaimis é a fháil ón ngraf. An d'fhéadfaimis é a fháil áit ar bith eile? Bhuel, d'fhéadfaimis, mar an chéad ghraf ná tá y cothrom le x cearnaithe -2x -8. Agus an graf seo, tá y cothrom le -4. Bhuel, tá y cothrom le -4. Tá an dá y cothrom, so caithfear go bhfuil x cearnaithe -2x -8 cothrom le -4. x cearnaithe -2x -4 cothrom le 0. Mar táimid chun an taobh sin a thabhairt trasna, an plus 4 agus an plus 4, so bheadh -4 ansin, ok? An bhféadfaimis na factóirí de sin a fháil, meas tú? Bhuel, cuir isteach minus b. x cothrom le minus b, sin 2, plus nó minus 2 cearnaithe, which is 4, minus 4 uair 1 fá -4, thar 2a. Sin 2 plus nó minus, sin 16 plus 4, sin 20, fréamh chearnach 20 ar 2. Now b'fhéidir go bhfuil ábhar ann ag duine ar bith, bhfuil? 2 plus fréamh 20 ar 2 agus 2 minus fréamh 20 ar 2. Dá ndéanfadh an taobh seo, an chéad cheann, an 2 minus fréamh 20 ar 2, a oibriú amach agus an taobh eile, é sin a oibriú amach agus an fhreagra a thabhairt dom. Ok, Rouse, fuair duine ar bith freagra anseo? Agus é oibriú amach go hiomlán mar figiúr? Cad é an luach anseo? Luach iomlán, cad é an luach? Ní theastaíonn uaim é a shimpliú anois. 2 minus fréamh 20 ar 2, bhuel, sin 1 lúide, is cuma. Ach just é, an t-iomlán a chur isteach san áireamhán, cad a fuair sibh mar fhreagra? 1.236. Lúide 1.236. Agus bhfuil freagra ón taobh eile? 3.236. Ar fheabhas ar fad. Now, agus na freagraí sin faighte agaibh, breathnaigh go bhfuil siad réadúil nó bhfuil siad, cóir nó ceart. Tá a fhios againn go bhfuil y cothrom le minus 4. Tá luach anseo idir 3 agus 4 agus an fhreagra anseo idir lúide 1 agus lúide 2. Is breá liom go bhfuil saghas siméadracht idir na pointí chomh maith. So, tá sibh ceart. Sin an X, cad é an luach Y? Bhuel, minus 1.236 minus 4, lúide 4, agus anseo 3.236 lúide 4. Sin iad na pointí ina ghearrann an líne sin rud éigin eile. Ok, so táimid in ann chuile rud mar sin a fháil. Cad iad na luachanna de K nuair a thrasnaíonn na feidhmeanna a chéile faoi dhó? Cad é an líne deiridh a ghearrann an cuar sin faoi dhó? Y cothrom le 0, Y cothrom le lúide 1, lúide 2, lúide 3, Y cothrom le lúide 9. So, nuair atá Y cothrom le lúide 9, ní ghearrann sé an cuar ach uair amháin. Níos lú ná sin ní ghearrann sé é ar chor ar bith, mar tá an líne thíos anseo. Ok? Bhí mise ag lorg Y cothrom le K. Tá Y cothrom le minus 9, so caithfear go bhfuil K cothrom le minus 9. Sin ag an críochphointe nuair nach bhfuil ach gearradh amháin. Nuair atá K níos mó ná lúide 9, bíonn dhá ghearradh i gceist. Ok? Sin a bhfuil. Sin ceist a sé. Cineál ceist a sé. Foirm Ceist 7. Faigh pointí casta, casta, íosphointe nó uasphointe áitiúil. Bíonn pointe casta, íosphointe nó uasphointe ag graf nuair a bhíonn an graf cothrománach, nuair a bhíonn díorthach na feidhme, dy dx nó f dash x, cothrom le 0. So, anois, sin an feidhm atá agaibh. Tá fx cothrom le y, x cearnaithe minus 2x minus 8, cad é luach dy dx nó f dash x? Faigh san. An modh a déantar dy dx ná tógtar síos an chumhacht ón bharr, so x cearnaithe, tógtar síos an 2 agus dealaítear ceann y, so 2 minus 1 sin 1, so agus arís 2x sin 2 uair x i gcumhacht 1 sin 1 uair x i gcumhacht 0, so faigheann tú 2x minus 2. Tá an díorthach den chothromóid sin cothrom le 2x minus 2 i gcónaí. Now tá tusa ag lorg an áit ina mbíonn an díorthach cothrom le 0, i dtreo is go mbíonn an mirlín stoptha. So caithfear go mbeadh dy dx cothrom le 0 cothrom le 2x minus 2. Má tá 2x minus 2 cothrom le 0, tá 2x cothrom le 2. Is féidir leat an 2 a ghlacadh ar an taobh eile. 2x cothrom le 2, tá x cothrom le 1. So ag ag an áit ina bhfuil x cothrom le 1, tá an díorthach cothrom le 0. Now, caithfimid anois an y-luach a fháil, so cuirtear isteach f1, sin 1 cearnaithe minus 2 uair 1 minus 8, 1 minus 2, minus 8, sin minus 9. So an pointe ar an cuar ar a bhfuil sé seo ag tarlú go hiomlán ná sin an íosphointe. Agus tá sé sin agaibh sna nótaí, faigheann tú an pointe minus 9, 1 minus 9, agus má bhreathnaíonn tú siar ar an ngraf ag pointe 1 minus 9, is ansin atá an íosphointe. Agus bhí sé sin le sonrú ón tús go mbeadh sé sin i gceist. Agus rud deas chomh maith a bhaineann leis na grafanna go bhfuil siad siméadrach. Tá gach sleamhain mar seo cearnach siméadrach. So má má chur má chuireann tú fiú b'fhéidir ais nó an líne x cothrom le haon anseo, Tá an graf gearrtha ina dhá leath agus tá íomhá gach taobh, tá sé ar nós íomhá nó siméadracht san ais ansin, an ais nuair atá x cothrom le haon. Agus sin é an fáth agus an cúis go bhfuaireamar na freagraí sin, ponc 1.3 2 6, lúide, lúide 1.3 2 6 agus 3.3 2 6, go raibh an siméadracht sin le sonrú ó na pointí sin. Cuir i gcás anseo chomh maith, agus tá sé, tá sé éasca a dhóthain é seo a fheiceáil. Féach anseo, minus 2 agus 4. Bhuel, tá minus 2 3 áiteanna ó 1. 1, 2, 3, anseo 1, 2, 3 agus luach 0 ag an dá cheann. Now, an luach anseo 1 minus 8, bhuel, beidh 2 minus 8 agat. Agus cibé luach a fhaigheann tú i gcomhair minus 1, beidh an luach céanna ag 3. Tá sé siméadracht sa lár ansin.